sister. About draw, you are thinking it. I'm thinking what you're thinking. I'm thinking what you're thinking. What can you be thinking? I think say, you know. Shalom. Nedu? Shalom. Nedu. Shalom. Nedu. How many times I call you? One, two. Half, half. Two and a half times. Shalom. Shalom again. That makes three. That's the half. That's the half. That three. Three. Your eye red. Come yellow. Come yellow. Come red again. Come red again. Come get some blue thing inside the red. My sister, we know say gospel artists no dey smoke igbo. You smoke igbo for that video? No, I dey gospel igbo. Oh, gospel igbo. The way there is gospel club. Yes. Gospel nightclub, gospel igbo, gospel music, gospel drink. Everything. Gospel, Abante, that is it. But wait, for that nightclub wey Julius wan do now, gospel nightclub, in which kind music dem go dey play there? Gospel music. All those gospel jam. Gospel. Dem go get, no, since na nightclub. No, they go, no, you know wetin they go do? I think, for example, "You Are the Reason." They will remix am. They go, yeah, they go DJ am. Come increase the pace. DJ go come do am. Yes, they come blend am, come blend am with Nathaniel Bassey, you know, they come blend am. So which kind drink? Which kind drink dem go dey drink for the nightclub? Please, oh please. Don't water. I know gospel drink. I know the drink, the living water. Holy Communion. Living water. You know, the unleavened bread, that living water as pure as the living water. No, but I dey try understand that wetin go happen for that gospel nightclub, because na for night. So you go tell, honey, it's just, honey. No, it's just like going to a vigil. Night vigil. But, you know, exactly. So you come tell your wife say, "Honey, please, I'm going to the club." No, I'm going to club. What club? To 234 nightclub. Come one, come all. Gospel nightclub. Anyway, make we face those wey this afternoon. See, can you imagine? So don let me finish. You never ask. We just dey talk since. No, you know, they do anyhow. Africa is a bunch of unserious people. This girl, I'm convinced say she go borrow that voice. No be she get that voice. And you see say she no pay money for that video. She come be like very. Na inside her church, na she go. She first dey mop. She first dey mop floor. Yes. Church go tell her say, "Okay, since you are in the choir, you dey choir for church, abi?" Yes or no? He say yes. But pastor go don say, "Oh, since you are in choir, use the church." But don't use it during the, because her church, the service dey Monday, Tuesday, Wednesday, till Sunday. So they come say, "Okay, when service finish for night, come do am." Now you know say na for night. Na she do that. That's why he talk say they tell you this one. Say they tell you this one. I see am. This one na for night. Because they come tell her say, "Okay, what we are going to do?" Na want me. They come tell her say, "Okay, as you are going to use the church, clean up after you." Yes. Now she come say, "Okay, make she dey," because if she say make she wait until dem finish come mop, say e go late. So when as she dey mop, make dem dey video her. That's why you see that time when she dey mop, she come drop the sink. Then you know say when he leave that church, the road, when they comot from that church, when she sit down for ground, she just sit down say, her church, kuku, shoot everything. Shoot everything. Her church car park. She come go. You see that bus place where she come stand. Na that time she come open her eyes. That time the eye come yellow. Then the person, the video director come tell her talk say, "This thing wey you dey do, na only church." Then she go say, "Eh, where we go go when dem no go pay? Wey no go pay?" Because dem go for Third Mainland Bridge. Yes. So they come go Third Mainland Bridge now. They come say, area boys go hold them. Why not make them go inside water? Inside water. So make them just balance them. Just That's why you see the Bible say, they go tell the owner of them, say, "Don't worry, don't worry, we go promote this area, una area." Because people wey no know that area now don know am. So my sister, you no spend money for that video. Yes. I spend money now. Which money you spend? Okay, transport from VI to Obalende. Yes. That is all. That's all. No, talk true. No, talk true. They do. Oh, brother. How you go take know video wey dem no spend money? You just buy the. My sister, we dey know. Oh, na their church camera wey dey use to dey do comedy. She dey talk because she sing that song with Adekunle Gold. That is why. Yeah, because I own Adekunle Gold, and because we not talk about your bush wey you do for your song. You no see na for that bush. That one na park. Which kind bush? I know that bush. You no see that bush? And they dey give girls belle for that bush too much. You can't go there. Make we open phone line. Make we open phone line. Abeg, make una begin call us. Tell us, na bush abi na park? Na park. Yes. Do am. Dem no na park. Abeg, call us now. Lekki Epe Express, Ofada Park. Ofada Park. You no see that bridge? Bush dey get bridge like that. Ofada Park. Ofada, no, Ofada Park. Na Uncle Ben's Park. No be only Ofada Rice Park. Abeg, Naomi, talk to us, abeg. Una call us, call. I don scatter this thing now. Let us know. See am? It's true. You see am? Let us know. Na bush, na bush. Na you no spend money, you no spend money. Break am o. Tell us about your songs, abeg. Naomi, we go soon comot for studio now. We never talk anything. Hey, Jesus. Wow. E be like people wey just come do names, noise making for class. They just come. Na DJ Easy dey write noise maker name since. You know something that you look person. My name no dey there. I no talk since morning. Nothing. So you no talk since morning? Yeah, my boy. Na Shalom I go fit pity. No. Because Shalom just dey laugh. Shalom wey dey talk since morning. You. Me. You hear my voice? No, at all. No, we no dey even hear your voice now. At all. You know say e go. I no like am. You know how Adekunle go come sing that song. And she small like this. E go threaten Adekunle. You see this kind voice. Na Adekunle say. You go pursue husband comot for house. No, no, no. You go see the man just say, "I can't this anymore." No, no. Person, pastor, what happen? Look at her. Pastor go say, "No, but she can't. She looks like she can't hurt a fly." My pastor, you no know. She just kill elephant. She can kill an elephant. Then she go stand in front of pastor. Pastor, you see as e dey, I no do anything. She be like person dey go fit break. Meanwhile, na she go break you. My mama say I wan born again. One. One bone, no, no bone connect. That strong bone. Yeah. And you see, when don pass generation, when girl dey talk, they use left. They do like this. They do like this. Fear am. Now, me Mark, tell us about your songs, biko. Okay. My heart, carry my heart go. So na so one day I sit down for house, so jeje. Na him one boy just waka come like that, just enter my life. I go, "Ah, my boy, wetin dey find na?" Say he dey find heart. He say he love you. I say heart, love, heart. I no really call, you know, I no combine well that time. Before I say make I talk back, you are dismantled. The guy don carry the heart take off. Now I begin pursue. Oh, now you come dey love am. I come pursue. Okay, say give me my heart. Now give me. So you come vex. Come sing. Come see me, I sing am for song. Take her, take her. Thank you. She no dey take her. Take her. I dey wonder how Naomi go be when she get belle. Come, her belle go dey like this. Why you think say her belle? This kind belle, you go born, you go see her small with belle. Na twins she go come born. You go know where the other one go? Na for back e go stay. You get am o. I didn't get am. True. My mom go say, "You get long belle, back your belle." They say, "Eh?" They carry pikin for back. No, they can't. Where you from? Carry pikin like that. Me, where I from? I near one. From Jos, good evening, biko. Botswana. From Jos. Hello. Hello. Well, call us back, biko. I give up. Where you from, gangan? Okay. So actually, my daddy. Jesus. Wait, na. Na you ask me question. I no dey like. Everybody now you start your answer with actually. Actually, let person dey gossip. Now let me stand up answer this question. Okay, okay, wait. My daddy from Delta. That time when Delta and Bayelsa still dey together. So when later they come comot Bayelsa for inside Delta, they come move all of us go Bayelsa. Now that's my daddy. You go do something with Timaya. I dey come, give me the word. She go put the word there later. My mommy, she come come from Bayelsa, but our own mommy come come from Ojo. They come mix. So I be half caste. Benito. Hello, Ejiro. Yeah. Good evening. Do a collabo with. I don't know. How you dey? I got you. Abeg, we get Naomi Mark and Shalom inside studio. Talk to them. Migwa. Hello. Hello. Go FM. Fine. Okay. Ah, are you okay? Ejiro. I dey hear you. Emmanuel, good evening from Warri. This guy be that person dey come from Sokoto. How is you? My brother, how is you? Are you sure you will make heaven? My brother, na me hold the keys to heaven. Three of them. Na your heaven. We go hold am for gate. Emmanuel, talk to us. They do. Eh? That lady wey wear red skirt, then you sure say she go make heaven? She no go make heaven, na me know. My spirit don dey there for here wey I dey so. He tell say he hold key, na master key dey my hand. Dey type like typewriter. Thank you. Thank you. God go give am him own gold. God go give am him own gold. He go do him own heaven. My brother, but I'm not sure say my brother go fit marry am. You go kill your brother before time. Oh, Jesus Christ. Go see. You no see that aeroplane wey crash? One of our member dey inside now. Oh, your member. Kazi, where you go since? You don't know. I will tell you in private, out of camera. Okay. Anyhow, nice one, sha. The first time caller, nice one. Ah, Emmanuel, thank you. Like this. Yeah, Emmanuel. We welcome. Dem go sing welcome song for you, please. One, two, three, go. You are welcome in the name of the Lord. Of the Lord. You are welcome in the name of the Lord. Oh, I can see, I can see all over you the glory of the Lord. You are welcome in the name of the Lord. Hallelujah. Amen. This is our song. I only one copy. Emmanuel, thank you, my brother. Hey, Jesus. Hey, oh, the Lord. Hey. Oh, the Lord. Say. Oh, Baba. Mama from Lagos, good evening. Hello, good evening. My brother, how you dey? We dey o. I like the camera o. Abeg, talk to these people. My brother, how you dey? I'm okay. How are you? I'm fine, thank you. Good evening. I really like your voice o. Oh, Jesus. My brother, God bless you for where you are in the name of Jesus Christ. As it be, I never marry. I was thinking I get in touch with you. You wan die. You go die before your time. Now, my mama, Why you dey spoil market na show? Wetin be your own na? Hey! Come and see me. Mama. I don't understand. Yes. Come and see me. Na your life you dey play with o. You are. Daddy, how you be now? Oh, yeah, sorry. Mama, ngwa, talk to your babe. Abeg, I dey hear you, jare. Be talking go. The two of you, una get money. Chai. Sure. How much you want? Wow. We wan buy the aeroplane na, the one wey China just make. That one wey China just, we don pay for am now. We wan buy the aeroplane o. Aeroplane. That aeroplane wey China just do. One wey China just do. Na customize our own. Dem go write our name put. Our name dey on top sef. I buy ship. Ship, you want ship? Na wow, na talk for where you wan live. Wait, bros, you no like that car wey Jay-Z, Beyonce buy for your husband? And that one dey. Every marine spirit in your life, I buy it. All the ship, all the tire go dey get your name. Aeroplane. Onanugo, good evening. Hello. My Onanugo, good evening. Hello, Ketima. My brother, we dey o. Bring your wife o. Onanugo, see them. Narrate to them. Yeah? See them, dem dey here. They say mo show. They say mo show the glory of God. See them, I don't know where these people come from. Bros, na from Nigeria here, this side of the world. So I dey look these people since that they yab Chinese. No, no, say I be Chinese. She na Chinese now. Black, she be half caste. I be half caste. Igbo Chinese. Yes. When I go ask him, when I go ask him, oh my God. See am, you get Yoruba inside. Onanugo, abeg. Eh? Maybe. Sir o. Ndị ọ bụ ndị China ka ọ bụ ndị All join. All of them join. All, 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 all. I felt all join. Speak the language. Sorry. Onanugo, talk, biko. Kai. So, Kathy? Ma? Every time I go dey look your leg. This one na another type again. Make we keep am for chest. What's going on? Onanugo, thank you very much. Anyway, we no ask Naomi Matt and Shalom any question. Eze Kelechi say, na this girl wey wear red skirt no fit make heaven. At all. I bin wan marry am, but I go get BP before the marriage. My brother, na lie. Now, two of them, Shalom and Naomi Matt. No look Shalom face like this o. Dem go dey, two of them. No. Dem go dey for our anniversary shoot wey go happen on Thursday. Two of them go dey there. If dem no dey there, na be say show no go happen. Two of them go dey there. We just hand them over to Ogbon. We go hand them over to Ogbon. Anyway, double toilet to those of una wey call and those of una wey send tweet messages. We go leave two of them, make them sing a good night song to all of una. As una dey chop, as una dey go chop your night food. Night food, as you dey do. Now, please, over to the choir mistresses. Ready? One. A one, a two, a three, a go. Bye yo, bye yo. We shall meet in Jesus' name. Hallelujah. Not in sorrow, but for joy, for everlasting happiness. Hallelujah. Although you are leaving us, remember all your loving ones. Although you are leaving us, remember all your loving ones. Remember the good thing. Remember Wazobia. Try to make use of My sister, although you are leaving us, remember all your loving ones. Hallelujah. If una know say una just enjoy the video, the one I just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.